Nkhani imeneyi ndiyosausa kwambiri makamaka tikafika pa mfundo zokhuzana kuzimangirira. Tikumva mafunso ofunsidwa kuchokera ku tebulo la adindo kuti kodi munthu akadzimanga chingwe cha wozimangirira chimaoneka kuti chikutenga chikoka kwa anthu. Ngakhale apolisi akafika pamene munthu azimangirire chingwe, apolisi amatenga zivute zitani chimapita ku polisi. Kodi apolisiwo amakachitani? Nanga anthu ambiri opanga zamasenga amaoneka kuti chingwe chozimangirira amakonda kutenga. Kodi nchifukwa chani? Muli chithunzi chilichonse pokhuzana ndi kuzimangirira? Ine nditero kuti mwandikumbutsa mtundu wina umene umatchedwa kuti grade 1 death kuchipembedzo cha Satana akamanena zozimangirira. Koma kuzimangirira pakokha kuchipembedzo cha Satana ngakhale ku Chingerezi, koma kwambiri kwa Satana amakutcha kuti satanic panic, kapena kuti kuzimangirira kumachokera ku satanic panic. Ndikanena kuti satanic panic ndikunena kuti kupanikizika kapena kukakamizidwa ndi Satana. Mchitidwe ozimangirira umachoka ku chikakamizo cha Satana pokuonetsera mtundu wina wa mwayi. Zipembedzo zambiri zimene zimatumikira Satana pansi pa dziko lapansi lino zili ndi mayina olekanalekana amene amapereka ku ndondomeko yozipha imene mChingerezi timayitcha kuti suicide. Koma ine ndili ku chipembedzochi ndaphunzira mchitidwe umenewu kuti unkakhazikika kwambiri pakamtundu kena kamene amawatcha kuti asikaowa. Asikaowa ndi mtundu wa wanthu ulipo ku dziko lapansi lomwe lino, umapezeka kwa azungu komanso ngakhale ku mayiko anthu akuda asikaowa amapezeka. Chimene chimapanga kukhala asikaowa si mtundu wa chizungu, wa chiafrika, wa chimwenye kapena wa chi-India, iyayi wa mazathu machina ayi. Iwowa amatchedwa asikaowa chifukwa cha ndondomeko zimene amatsatira pakapezeka imfa ya munthu ozimanga. Kawirikawiri asikaowa anachita kukonza ndondomeko yakuti anthu ena adzichoka dziko lapansi mitundu yawo kudzera mukuzimangirira, chifukwa zingwe zimene amazimangiririra munthu amene wazimangirira kufa zimakhala ndi phindu kwambiri pa chikhalidwe cha asikaowa. Kotero mu ulendo wakuyendayenda ku dziko lapansi kutsata mitundu imene imalumikizana ndi Satana mzikhalidwe zawo kapena kuti mmakacha, inatipangisa kukafika ku mitundu ina ya asikaowa imene tidakayipeza kuti imalumikizisa chingwe ndi Satana ndiyelekezi. Anthu omwe amazimanga chifukwa cha satanic panic. Amayamba msatana kupita pakati pa odzimanga, kenako odzimangayu amakhala pa chipanikizo chakuti alibenso mtendere pa chimene chalakwikacho chimene Satana wamchitiracho. Kuti akapeze mtendere amakawupeza kuchoka ku chingwe. Ndiye chingwe ichi ma evil spirit amakhala nacho pa ma connection olekanalekana, chifukwa kuzimanga kumachokera ku ziwanda zomwe zimayambitsa misala. Zimenezi ziwandazi zimatchedwanso colophenico, zimatchedwa kuti demon colophenico ndi zimatchedwa kuti dicolophenico. Ni nkhani yosausa imene ndayiyamba pamene papayi, chifukwa mmene ndangoti dicolophenico
anthu ndiye kuti mwalowa kuchipatala, mwalowa kumashopu, mwapeza kale mankhwala amtundu otchedwa diclofenac. Mundileke tidzakambirane nthawi ina, pakuti mtolo ndi waukulu oti tikalimasule dziko lapansi. Pamenepa ndikuti tidzakhala kuti talowa ku mitundu ya mankhwala. Tidzapeza achina paracetamol, tidzapeza achina Panadol, tidzapezanso achina chloroquine ndi anzawo. Tidzidzatsika mpaka kuzapeza achina diclofenac. Akuchokera kuti? Koma lero ndikudziwiseni kuti ziwanda zimene zimatsogolera wanthu kuchokera kwa Satana mu mpani wa satanic panic zimatchedwa kuti diclofenac. Zimenezi zimampasa munthu pressure, nkumuonesera paradizo imene akayiona iyeyo amaona kuti kumeneko ndiko kupulumukira kwanga kwa moyo. Koma zomwezi ziwandazi zimatchedwanso Asilamu, mitundu ya zinenero za chichewa cha Satana kapena kuti satanic language. Zili m'mayina angapo, ena akuti diclofenac, koma ena amazitcha kuti Asilamu. Ndafotokoza pang'ono mbali ina ya mmene ziwanda za Asilamu zimachitira, zimakayima ngati another man. Ndafotokozaponso nkhani imene ndiye achina diclofenac akachoka kwa Satana amabweretsa satanic panic kwa munthuyi, ndi amapanikizika ndi ziwanda, kotero kuti imfa zonse zozimanga sizimachoka kwa Mulungu kawirikawiri, zimachokera kwa Satana ndi Mdierekezi. Ndi amene amapanikiza mtima wa munthu kuyika pa pressure, ndiye imatchedwa kuti satanic panic. Koma ma agent ake amene amagwira ntchito yakuti munthu akazimange amatchedwa kuti diclofenac kapena Asilamu. Komano tikapita mozama pofuna kuyankha, nkhani yayikulu sikugona pa kuzimangirirako ayi, koma yagona pa chingwe chimene chimagwirisidwa ntchito. Ndiso pano mu Satanic Bible yolembedwa ndi Anthony Rivera ndidawerengamo mitundu ingapo ya kuzimangirira ndi zipangizo zimene munthu amaziphera mu mpani uja timautcha kuti suicide. Chifukwa mukanena kuti suicide si chingwe, suicide sikuzimangirira, koma imfa yodzipha wekha, yochita kuzikhweza wekha, yochita kudzipereka wekha. Ndiye kuti suicide ikhoza kukhala ukamwa poison. Suicide ikhoza kukhalapo koma utagwirisa ntchito njira ya kumwa poison kapena kuzibaya poison. Suicide ikhoza kugwirisidwa ntchito mu njira yoziwombera. Suicide ingachitike ngati wazipha koma mozibaya, koma suicide imachitikanso mu njira ya kuzimangirira. So timvane pano, chingwe chimene chimapotedwa kuti munthu akadzimange, chimenechi mukachipeza ku chipembedzo cha Satana, makamaka ku gulu la china Masons. Chingwe chimenecho chimatchedwa kuti the Masonic rope. Now akachitcha kuti the Masonic rope, Masons ndi mchitidwe wawo kwambiri kugwirisa ntchito kuzimanga, ndiye amakhala ndi style yawo yakamangidwe ka chingwechi. Nda amenewa ndi nkafotokoza kuti ali ndi mchitidwe wina womanga matayi umene timautcha kuti the Masonic style. Mukamayang'ana za Masonic style, iwowa amapita kukayang'ana mtundu wakuzimangirira. Ngakhale mukafunsa polisi kuti ampeza munthu wazimanga, amadziwa kamangidwe kakuti munthu anachita kumangiriridwapo ndi munthu kapena wachita uzimanga yekha. Zivute zitani, munthu amene wachita kumangirira pamenepo chimadziwika kapotedwe, komanso munthu amene wadzimanga yekha chimadziwikanso kapotedwe kake. Ife zimenezi tidaziphunzira mu nyengo imene timakhala limodzi ndi zipembedzo zakumdimazi, makamaka mchipani cha Masons. Ndi amafotokoza bwino njira yakazimangidwe kamene munthu amazimangirira nako. Now amachikonda chingwe chimene munthu wazimangiririra pa zifukwa
zakuti Satana amene amachita paniki anthu kuti amangirire, munthu azimangirire olede, ndekuti munthu akamakazimangirira amakhala kuti ali pa utumiki wa Satana, walowa mgoli la mdierekezi, polowa kaye maganizo opanikizika ofuna mpumulo pogwiritsa ntchito chingwe. Ndiye kuti Satana mdierekezi amayang'ananso zipangizo zimene zamperekeza munthuyi kokazimangirirako. Ndimafuna ntanena kuti chingwe chimene munthu amazimanga kuzimangirira kumeneku kaviri chingwecho chimakhala kuti chili ndi mphamvu. Mchitidwe wakuzimanga ndi chingwecho pachokha Satana amachiyang'ana ngati chipangizo chake. Ndiye kuti ku sataniki chingwe chimenechi pachokha amatha kuchitchanso kuti the devil stick kapena kuti devil stick rope. Mwanjira ina atha kuyika devil stick kapena akhoza kuyika devil rope. Tamverani, chizungu chakuti devil stick amanena kuti stickiyu amamuyika kuti ndi mtanda umene anthu opanikizika amakagulirapo mtendere kudzera muimfa. Now, mmene anthu achipembedzo chakudziko lapansi timasungira mtanda mnyumba zathu, kuchalichi kwathu, kupachika malo olekanalekana, vanthu achipembedzo cha Satana amapachika chingwe. Nyumba zina za matempo aku sataniki chingwe mmakachipeza ngati kuti chingwecho chikuyimira mtanda. Now, mmene akhristu timatamira mphamvu za mtengo otchedwa mtanda, nawonso mbali ina ya chipembedzo cha Satana amatamirira chingwe kuti chili ndi mphamvu. Kotero kuti chifukwa chakuti chingwe chija pachokha chili ndi mphamvu, mu baibulo ya sataniki yolembedwa ndi Anthony Rivera, munthu odzimangirira kudzera mu chingwe amayikidwa kuti iyeyo it's a martyr. Mukanena kuti martyr tikunena munthu amene amafera anzace. That's why chingwecho pachokha chimakhala ndi mphamvu yake. Munthu amene wavomereza kutenga chingwe, malingana ndi kufotokozera kwa ma chapter 18 ndi 14 a baibulo ya satanic bible yolembedwa ndi Anthony Rivera, amanena kuti ziwanda za mtundu wa diclofenac, hedi wawo kalonga wawo diclofenac, ameneyo ndi amene amachita hand over chingwe mdzanja la wozimanga akamapita kokazimangirira. Now, the anoint ya diclofenac imene imayikidwa mu chingwe pamene akuchipereka kwa wozimanga kumayenera kuti obwera adzatole chingwe, sopano chimayamba kukapereka mayankho chingwe chija pachokha chifukwa cha mphamvu zokhala mchingwemo. Ndeso pano pamenepa tiyambe kumvana kuti mwina inuyo mukhoza kumvesesa bwino kuti kodi chingwe chimenechi amachikonda motani. Number 1, mumakhala mphamvu mchingwemo, zimene mphamvu zopezeka mchingwezo zimakulolani kupeza zinthu za mtengo wapatali zochokera ku ziwanda, malingana ndi mmene chapter 18 ndi 14 cha baibulo la satanic bible yolembedwa ndi Anthony Rivera. Mu chapter 14 imo amafotokozera kuti chingwe chimene munthu amazimanga nacho chimapereka kudzodza kotsegula mazenera akuti munthuyo akhoza kumapeza zinthu za mtengo wapatali. Chifukwa cha chimenecho chingwecho pachokha ndi chuma cha mtengo wapatali kwa Satana mdierekezi, chimene amati chili ndi kuthekera. Chapter 14
mavesi aka 17 ndi 18 amanena mphamvu 12 zimene zimapezeka mu chingwe chimene munthu wazimanga nacho. Tsono ndimafuna ndikufotokozereni kuti chingwe chimene munthu wazimangirira ndi chida chopatulika kuziwanda. Ndikhulupirira kuti ntayambira pamenepo mukhoza kuyamba kumva kuti chifukwa chani chingwe chimene munthu wazimangiririra chimakhala ndi attraction yambiri. Gulu ilili la madiclofenac kapena kuti asalamu limachita promise munthu amene apeze chingwecho kumpasa liwadi yopeza zinthu za mtengo wapatali, nambala 1. Namba 2, chingwe chimene munthu wazimangirira, chingwe chimene chocho chimayimitsa imfa ya anthu ena. Sindikuziwa kuti njira yake yomwe kutha kuimvesesa ya kuti munthu akazimanga akachipeza chingwe asatanic, mabigi aku satanic amachitengaso chingwe nkupachika chimayimira ngati mmene adachitira ana Israeli kupaka mwazi pambuto zawo kuti imfa isalowe. Ndi chimatheka kugulitsidwa chingwechi ku akuluakulu achipembedzo cha Satana ngati chipangizo cha mtengo wapatali kwambiri, mmene ku dziko lapansi lino anatinamizirira asing'anga pa nkhani yokhuza na madzi wosambisira maliro. Nawonso ku chipembedzo cha sataniki chingwe ndi chimodzi mwa chizimba cha mtengo wapatali kwambiri. Ndiye mfundo namba 3 akunena kuti chingwe chimene chocho chimene munthu amazimangirira nacho chimapereka chuma komanso mphamvu yotengera chumacho kwa mphamvu achuma. Pamenepo simunamve kuli gulu lambirimbiri ku dziko la Malawi limene limayendesa chuma chawo ndi nyanga, ndiye zimakhala kuti chuma chija ndi chosirika, chakuti amene amayenda ndi njoka, ndondocha ndi zinthu zina zotero sangakafike m'makomo mwawomo chifukwa mumakhala kuti ndi mosirika. Now key otsegulira chuma chosirika malinga ndi kufotokozera kwa Baibulo lomwe la Anthony Levera chapter number 14 mavesi yake 18, 19 ndi 20. Ngati sindinayiwale mavesiwo koma chapter ndi chomwecho pakuti tidawerenga kanthawi. Chimafotokozera za zosirika komanso buku lina limene analemba amamutcha kuti Mark Adams. Mark Adams analemba buku lake limene limatchedwa kuti Derulaki kapena kuti Derulax. Mu buku la Derulax munadzadzanso ndi rituals, zinthu za nyanga zolekanalekana. Buku limene Derulaki limene limanena kuti mukatenga mtengo wakuda ndi chakuti kuchiphatikiza chimapanga chakuti, mukatenga chakuti ndikupanga chakuti. Limakhala ngati kuti ndi buku la mahebo lokufotokozera ndero lake amakufotokozera ngati kuti kasaganizidwe ka mitengo. Koma mbuku so limenelo akunena kuti chingwe chimene munthu wazimangirira nacho ndi key to success. Kuchipembedzo cha Satanako Derulaki anafotokoza choncho mbuku limenelo la Derulaki lolembedwa ndi Mkulunda Mchulayi. Now mumve pano ndiye kuti akanena kuti chingwe cha wozimangirira it's a key to success. Ndikufuna ndiyambe kukupasani yankho lakuti chifukwa chani chingwe ichi chimaoneka ngati chikupereka chikoka kusiyana ndi munthu waphedwayo. Ndiye ndikukupasani zimene ini yake amachiganizira kuti chingwe chimenechi chimapanga. Mbuku limene lili la masenga olekanalekana la Derulaki, chingwe chimene munthu amazimangirira nacho chimatchedwa kuti a key to success. Koma let me explain. Pamawu akuti chimakatenga chuma kwa chuma. Anthu onse amene anachita nyanga zawo zosirika ndipo chuma chawo chinasirikidwa
chimabedwanso ndachuma ndanyanga anzawo. Ndiye nyanga imene mumakabera chuma cha nyanga chizimba chake ndi chingwe chimene munthu wazimangirira, kotero kuti akachipeza munthu chingwe chimenechi amakagulisa kwa anthu amasenga amene amaba ndalama kwa anyanga anzawo. Namba 3 kapena gawo B la chingwe chimenechi. Chingwe chimenechi ndi bero, chimagwirisidwa ntchito ngati bero. Anyanga amagwirana okhaokha nkutsekerana ndende okhaokha nyanga zawo. Mwachisanzo mumva kuti ndondocha ya anzunga anayigwira abanda. Zikumveka ka pamenepo? Na kuti mukayilande ndondocha imene anzunga anayigwira, mukuyenera kugwirisa ntchito chingwe. Ndi chingwecho chimakhala ngati bero kapena kuti ngati key yomasulira ndondocha zimene zinamangidwa. Ena anatumiza njoka, ndi njoka ija yakatsala kukhomo kwa munthu wamasengaso, kuti mukalande njoka yanu. Mwina amene ayigwira njokacha atha kukuchajani kuti mundibweresere 300 billion, 300 million, 300,000 kumudzitu kumeneko ayigwira kuti maokalata anyoni togulisa soda amakaberana ndi ayigwira. So pano 300 million okala indiye muli soda, mchere ndi panado basi, mulili china chilichonse. Ngati pali chinthu cha mtengo wapatali pamenepa ndikachitini ka parafini, ndi koma unapitisa njoka yako kwa ija ndo anakhwima ndi ayigwira. Ndi akayigwira kuti sopano njoka yako ija ibwereko. Ngati ulibe ndalamayi mumayenera kupita ndi chingwe chimene munthu anazimangiririra. Now pamene patsopano ndi pamene supagona chiopsezo kumudzi, kutauni ndi anthu amene amapanga zimenezi. Mukapeza kuti chimachitika ncha ndiye kuti anthu aja tsopano m'malo mwake amakayamba kupeza mankhwala oti akampepetule wina, akambalalise. Ndi pamene akumbalalisa wina ndi pamene sopano pamabwerera masatanic panic aja pogwirisa ntchito ziwanda za sikawo za kumtundu wa sikanawo aja ndinatchula oyamba aja, zimene zimakabweresa mmutu mwa munthu ngati kuti zikumpengetsa misala. Mukhale inuyo ndi ziwanda zimenezo ndi mumapita nazo kwa ana abale anu nkukapepetula kuti akazimangirire kuti niyo mukapeze chingwe chija. So imakhala cheni ya choncho. Amuchaja 19 million kuti njoka yake ija ikabwerere. For njoka ija amakhala so kuti mwina ndi munthu, mwina ndi mwana wache. Njoka ija amakhala kuti mwina so ndi yeyo kumene, ndi ineyo kumene, ndi iweyo kumene, njokayo kumene kukwakugwira. Uyu akudziwa kuti mene ndagwiramo ndagwira wa ndanzunga, ndagwira wa ndanyakwa wa zembere, ndanyakwa wa zibade, ndanyakwa wa zakuti ndagwira. Ndena popeza ndagwira nyakwa wa zibade akudwala mukumuona ali pakhonde, kudwala kuja sikungodwala chabe ayi, ankong'onta anamgwira kukatamba kukatenga ukaba ndalama ndiye zimavuta. So pano zipanga bwanji? Iyeyi akapeza kalirifi pang'ono amapempha kuti mundilole ndikubweresereni chingwe. Ndi iyeyi sopano masamu amene amapanga ndikutenga ziwanda kuti zikapite kwa munthu. Ndiye zikapita kwa munthu ziwanda zija, ndiye munthu uja amakhala ngati kuti wapepetulidwa, tsopano ndi amene akupita kukazimangirira. Ndicho linga choti akazimangirira mwana uja, mzimayi uja pa zifukwa zosakwanira bwino, uyuyu amene wagwidwayi akatenge chingwe chija akachipereke kuchako. Ndiye mabuku amene amafotokoza kuti chingwe chimene munthu wazimangirira nacho chimakhala kuti chingwe chimene chocho ndi key kapena kuti ndi bero imene imakaonetsedwa kuti chinthu china chake chimasuke. So mmenemu ndi mmene nkhani yokhuzana ndi chingwe. Koma tikabwera kwa apolisi kuti chifukwa chani amachitenga, apolisi amatenga chingwe pa chifukwa chimodzi chokha, ndi evidence. Simasenga, ndi evidence yokapasa kuti munthu uyi tampeza atazimangirira, ndi amatenga zinthu zimene zinazimangirira zija pa milandu iliyonse yodzipha munthu.
zipangizo zimene zili alaundi munthu amene wazipha apolisi amatenga kandi zofunda kaya ndi chani chimene chikukhuzidwa pa nthawi imene munthu wachita modzipha yekha chimatengedwa kuti chikaonetsedwe pa khoti ngati evidence. Satenga kuti chikhale cha masengayi chifukwa sa apolisi wonse amene amadziwa mitundu ya masenga yokhuzana ndi chingwe chozimangirira. Komanso ngakhala atadziwa wapolisi akamatenga amakhala kuti lamtuma ndi boma, ndipo boma limachifuna chingwecho ngati umboni ku khoti, sangangochitenga wamba kuyika mthumba mwache. Payenera kuti pachitike masamu a mtundu wina wache. Pamenepo ndiye kuti ngati mumadabwa kuti apolisi amatenga zingwe, ayi, apolisi amachitenga ngati evidence. Koma kufotokoza kwangako ndikhulupirira kuti ndakupasani zinthu ziwiri zitatu. Koma pamene tingadzafike nomwina chigawo chachiwiri tidzafunikanso kulowa ku baibulo kuti tikaone kuti zinali bwanji. Ndiye kuti mukayambe kumvesesa kuti zinthu zimenezi zinali bwanji, mukapeza kuti mumayambira ku buku la Exodo, kumene buku la Exodo limanena kuti usaphe. Ndiye kuti kudzipha pogwirisa ntchito chingwe, chingwecho chimakhala involved mukupha, ndi achipembedzo cha Satana amachifuna. Mukapita ku buku la Mateyu sopano tikayamba kupeza amene anazimangirira m'Baibulo, timayambira ku Mateyu 27, mukafikanso ku 1 Samuel 31 4 mpaka na 6, mukapeza kuti kumeneko ngati si Sauli akupempha kuti kuli bwino ndingozipha. Koma mukapita ku Oweruza chapter number 16 mukampeza Samueli atazimangirira pa mapolo. Ni nkhani yovuta kwambiri tsopano tikayamba kulowera kumeneko chifukwa baibulo ndiye likuzukuta mokwanira milandu komanso zifukwa zimene anthu anachitira attempt to murder. Kodi tikapeza china Samsoni, nkhani yosausa mpaka tsiku limenelo. Amen.